Kedam tang jang mini pai ke thomani Guwahati rong Sophia long kedo Hotel Radisson Blue long group of 20 tourism hin ke paching thur pon thekji aphan pura dating ko raplimate 24 countries atum wangsi chingwai chingsai padopon lo Bangso hot Karbianglong Autonomous Council EM Retacing ki pen Japon si Karbianglong tourism hin pen chetong dun si delegates to anatum aphan Karbia poho pen archodun Lanson si bangso G20 amai long kapre ka hin kaching thur ponji aphan si chingwai pon bomlo Bangso porhut ke dam tang jang mini phai ke thom ani gang sama porhut Guwahati rong sopi Hotel Radisson Blue long ke padopon hut abangke jesamet longri long parajo ki joi ke langmate tourism apu thaksi chingwai chingsai ponlo Bangso ka chingwai pon hut G20 mate group of 20 angkang ke doa det laki Argentina Australia Brazil Canada China France, Germany, India, Indonesia, Italy, South Korea, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, the United Kingdom, the United States, lapen the European Union along pen, nangka chetoy dun a delegates atum chitong ponlo. Bangso amai long Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, kapin khadating pen Karbianglong Autonomous Council EM Retacing hi pen Japon si. Tourism Deputy Director Mirjeng Kro atum chetong dun. Bangso hot kachetong adet inko rapli pen kachetong dun delegates atum aphan an man kedo tourism a jamburong pajir dun. Bangso tourism a jamburong arlo kedo lake Karbia poho jamburong lake lapen Karbianglong arlo along kijui kelang adimate tourist spots aputhak alo thui mate leaflet pajir dun. Bangso G20 tourism amai long Karbianglong arlo ahin alang sun pen ke danglok ki joi kelang ahin ke paprang dun thekji aphan pura EM retacing hi ahin pen mai long than pachini dun si Karbianglong arlo ki joi kelang adima long pen ke danglok anso se ke pache thang ponji aphan than pachini dun rinti News report Karbianglong live